Welcome guys, mamawa wabwino kulikonse kumene muli. Tikudziwa kale kuti sometimes it's very very rare, eh? Ndizosowa ndithu kumuona ndithu shehe akubwera pa mtunda ndikuyamba kung'alula nkhani zokhuzana ndi chipani kapena zokhuzana ndi za ndale. Amene tikuwadziwa ndi achina Mtenje aja, achina Mulani Mtenje aja, amene amakhala kumbali yoti chifukwa cha mwina kumbali ya boma ndikumapanga support boma, koma sitinaoneko ndithu shehe kubwera poyera ndikuyamba kung'alula ngati mmene wabwerera apa pa shehe amene shehe mukumuona apa, amene ndithu akung'alula kuti achakwera ndi MCP akuti tatopa nayo. Anyway, actually it's I don't know what can I say, what can I say, but it is what it is, it is what it is, eh. Shehe akuti nayenso amatopa nthawi zina ndi amayamba kutani, amayamba kung'alula akuti akuti ati achakwera ndi MCP ati muchita zinthu zoyipa kwambiri 4 years imene ndi. Anyway guys, thank you so much. Tiyeni timvere activist shehe komanso activist amene I think wangobwera kumene mu industry wanyuwani kamano. Anyway guys, thank you so much. Malawi Cameras. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Choyambirira kumuyamika Mulungu na malenga wakumwamba tsiku la lero lino potipanga ife kukhala anthu amoyo tsiku la lero lino. Chachiwiri chake, ndipereke mtendere ndi madaliso kwa mtundu wa Amalawi kwina kulikonse kumene muli Amalawi, kuphatikizapo president wa dziko la Malawi ngati citizen number one. Chachiwiri kapena kuti chachitatu, ndikufunireni zabwino zonse Amalawi. Tikati Mmalawi ndiye tikunena Mmalawi. Zabwino zonse mchaka chimenechi cha 2025. Pambuyo pa kukufunirani abale anga zabwino zonse, ndafuna kupereka uthenga lero 1 January 2025. Uthenga umenewu ukupita kwa bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party. Uthengawu ndikupereka limeneli ndi chenjezo ku dziko la Malawi kunena kuti bwana president komanso chipani cha Malawi Congress Party mwatitopesa anthufe, tatopa. Mmaziwa kutopa? Munthu akatopa amakhala kuti watopa. Mwachita zinthu zochuluka kwambiri mu zaka zimenezi kufikira chaka chino cha 2025. Pachifukwa chimenechi, pempho ndilonena kuti bwana president, musapange anthu kuwakakamiza kuti apange zinthu zimene iwo sanakonzekere kuti apange. Pali zinthu zina munthu amapanga kapena kuti anthu amapanga chifukwa chokakamizika, by no choice, amangoona kuti mmene zililimu ndiye tipange. Anthu akhala akuzunzika 4 years. Nkhani ya fertilizer, anthu azunzika kokwanira. Anthu Amalawi azunzika ndi njala nthawi yokwanira. Amalawi akuphedwa, Amalawi akuchitidwa nkhanza zosiyanasiyana dziko la Malawi. Mukutulusa anyamata azikwanje kumaopseza Amalawi aini ziko mu zaka zimene tadusazi. Mukupanga mapulani ofuna kubera chisankho pamene mutazindikira kunena kuti mwaononga pa zonse zimene inuyo munalonjeza. Bwana president Lazarus Chakwera, palibe ndi chimodzi chomwe chimene mungaloze kunena kuti ichi tapanga kwa zimene tinalonjeza. Anthu ataya nanu chikhulupiriro, anthu sakukufunani. Lero kuti muyende mukuchita kugula anthu kuti anthu akulandireni, osati kufuna kwawo. Pachifukwa chimenechi, ineyo ndimaona ngati inali njira yabwino, nthawi yabwino kupanga resign, kuzisiya ngati muja mmene munanenera. Kunena kuti pakapita zaka 2 ndisanakwanirise zimene ine ndikulonjeza, ndizapanga resign. Anthu mu 2025 akukakuchosani chifukwa chachichani? Simunakwanirise zimene inu munalonjeza. Kuonjezera kwa zimenezi, kwachitika ngozi yoopsa kwambiri imene inachosa moyo wa anthu 9, kuphatikizirapo president wa chipani cha UTM komanso vice president wa ziko. Kuyambira day 1, zimene mmalankhula sizigwirizana ndi zimene zikubwera mmawa. Lero anthu akazifufuza, mukuwatenga anthu aja kukhala ngati anthu oyipa. Munasankha anthu oti afufuze, ndipo anthu anali ndi chikhulupiriro ndi anthu amenewowo kunena kwakuti apeza mayankho. Lero pano atapereka maripoti, anthu ena akulankhula mmene iwo amverera, kuphatikizapo ambuye Bishop Msusa. Mukutulusa anthu oti akakhale akutsutsana ndi zimene ambuye aziona kuchokera mu ripoti imeneyi. Ifetu tazunzika mu nthawi ya Malawi Congress Party yazana ija, nde tinayiwala. Nde lero mukutibweretseranso komwe kuja komanso kupyolera. Pa chifukwa chimenechi, ndikufuna ndikuziwiseni kunena kwakuti 2025 ino imene talowa ino, osapanga mistake. Ngati mukufuna kuti Malawi ayake moto, ayakatu, ndipo muti mumuyase ndinu, chifukwa mukuwakakamiza anthu kupanga zinthu zimene iwo sanayembekezere kuti apange. Chisanzo, onani aneba athu opasijapo anali mu nkhondo mzaka zochuluka, ndipo nkhondo ija inatha, mtendere unabwera. Koma chifukwa cha anthu osamva, anthu ozikonda, anthu osamvera anthu chisoni, anthu okukonda zinthu zibwere kwa iwo, lero zayambika kumene kuja kukupsa. Musaziganize ngati zimene zocheza. Ku Malawi ndi zotheka, ndipo zitheka inu mukapanga zimene mukufuna kuti mpangezo. 2025 uno chisankho chiyende chilungamo, chiyende mmene anthu akufunira. Koma ngati osayenda choncho, muziwe kuti ukuyaka moto, ndipo muziwe kuti inu mtendere simuzaupata. Ngati mukufuna ulemu, mukhale ndi ulemu, anthu azikulemekezani ngati former president. After 16 September mukuyenera inu kuzitula kapena chisankho chiyende chilungamo, chifukwa inu palibe amene akukufunani. Inu anthu ozikonda kwambiri. Zoona, dziko la Malawi anthu akufa ndi njala. Zoona, mungakagule mowa ochuluka kwambiri, anthu azikalezera chisangalalo? Like, share, Malawian cameras, subscribe.